3, Lumpi, du bass derbäi, 4, 5, 6, et kënnt elo keng Hex, 7, 8, 9, wat soll dann haut an eiser Wonnerwallis sinn? Oh, hei ass d'Geschicht vum Emily, vum Domitille de Pressensé, da lauschtere mer mol eran. Emily, Kennt Dir d'Emily? Hatt huet e roude Rack mat wäisse Blummen, e klenge rouden Hittchen um Kapp, wäiss Strëmp a rout Schong. Hatt wunnt an deem Haus dohannen, do beim Bësch mat sengem Pappa, senger Mamma. Sengem Brudder de Stéphane, seng kleng Schwëster d'Elise. D'Emily huet och e Petzi, deem seng Patt ass futti, an e klenge Stull, an e Kéiseker, e richtegen, e liewegen, den Arthur. Enges Daags, do hat hatt säi roude Mantel ugedon a seng kleng gréng Händschen, an hatt ass fortgaang. An de Bësch e Blummebouquet plécke gaange fir seng Mamma. Et huet sech no riets gedréit, no lénks an dann erëm eng Kéier no riets. An dunn war hatt verluer. An de Bësch, deen ass risegrouss an d'Emily ass ganz kleng. Wat maachen fir zréck bei de Pappa an d'Mamma? Op de Bam eropklammen, fir vun uewen erof ze kucken. Mee deen éischten Aascht ass vill ze héich. Oh, e Geräisch! D'Mamma sot, Wëllef ginn et, awer wäit, wäit ewech. Oh, mee wann ee ganz kleng ass a verlueren ass am Bësch, dann huet een Angscht. An da géif een am léifste kräischen. Arthur, et ass den Igel Arthur! D'Emily ass ganz frou, elo ass hatt net méi eleng an den Arthur kennt de Wee fir heem. Si dréinen no lénks, no riets an do ass d'Haus. Merci Arthur, ech hu mäin Haus erëmfonnt! An elo am Haus ass erëm alles ewéi virdrun, mäi Pappa, meng Mamma, Stéphane an d'Elise, mäi klenge Stull, mäi Petzi mat der futtisser Patt an den Arthur an ech, d'Emily. Hei hues du elo d'Emily kenne geléiert a seng Geschwëster an och nach säi beschte Frënd, dat ass de Kéiseker Arthur. Jo, Kéiseker, dat ass en anert Wuert fir Igel a mir weisen dir elo hei, wéi ee sou en Igel mole kann. Kuck emol eng Kéier gutt. Als éischt zeechens de Stéck vun engem Dräieck. Sou en Igel, dee brauch Picken. Wann s de all d'Picken bis gezeechent hues, dann zeechens de nach eng Nues, en Aen, e Mond an d'Patten a schonn ass däin Igel fäerdeg. Wann s der méi mëss, hues de eng ganz Igelfamill. Du kanns dem Lumpi däin Igel, däi Kéiseker zouschécken an da kënne mer en an eis Facebook-Säit pechen, fir dass jiddereen e ka gesinn. Geschwënn héiere mer eis erëm mat enger anerer Geschicht. Bis dohinner soen ech der Äddi.